Ten malec jest już mężczyzną. Zapędził lwa do jaskini. Mr. Bones. Patrz na kamień Gwara, ale głowę trzymaj nisko. Jeśli podniesiesz głowę, nie doleci do celu. Głowa nisko, kamień leci prosto, wysoko, zbacza z toru. Nie obawiaj się, królu. Tym razem dam ci męskiego potomka. Gadaj zdrowa. Słyszałem to już 6 razy. Wezmę kolejną żonę. Może przodkowie zesłali mi tego bladego sierotę na syna. Madala, powiedz, że tym razem będę miał syna. Rzuć kości. Hmm.
Może ona ma rację. To kość męskości. Ale ta to dziewczynka. Może to bliźniaki. Skończony głupiec. Widzę odchodzące wody. Wkrótce. Wybacz, zaklinaczu kości. Co jeszcze mówią kości? Dwie rzeczy, królu. Że twój zaklinacz kości straci posadę i że masz się schylić. Co? Tak, bo ptak narobi ci na głowę. Przeklęty obesraniec. Ojcze, to dobry znak. Synu, nie potrafisz prosto uderzyć guara-guara, ale czytasz z kości. Od tej chwili będziesz się nazywał Bones. Bones. Tak będzie, mój synu. Trzydzieści pięć lat później. Dwanaście żon, 17 dzieci i ani jednego syna. Dlaczego? Nie obawiaj się, panie. Ja, Tandy, urodzę ci syna. Wszystkie tak mówiłyście. To moja ostatnia szansa. Bones. Tak, mój ojcze i królu. Niech kości przemówią. Wstrząśnij, dmuchnij i rzuć. Panie, ojcze mój, spluń. Tchnij swego ducha w me kości. Dzięki ci, panie. Florence, módl się za ten dzień. O potężny, niech kości powiedzą, że Tandy nosi królewskiego syna. Cholera! Masz kaszel od palenia żuczych kup. Jest syn. Patrz. Jednak to dziwne. Kości nie mówią o królewskim synu w łonie Tandy, a jednak mówią mi, że istnieje syn. Syn Słońca. Co to może znaczyć? Syn Słońca. Pomyśl, ojcze. Dawno, dawno temu odbyłem długą drogę na północ. Do miejsca zwanego Miastem Słońca. Miasto Słońca. Poznałem pewną kobietę, Albertę. Którejś nocy zostaliśmy sam na sam. I krew we mnie zawrzała. Dałem nawet Albercie bliźniaczego brata tego rogu. Z naszej świętej antylopy, Duka. Tej samej, co ocaliła mi życie jako dziecko. Musisz odnaleźć mego syna. Panie, daj mu róg Duka i przywieź go do domu. Bones, odkąd zesłano cię do nas jako dziecko, nigdy nie przekroczyłeś wielkiej rzeki Kułuki. Musisz być ostrożny. Mój ojcze, dałeś mi życie. Przywiodę ci twego syna. Bądź silny. Walcz jak lew, miej pokorę antylopy. Mój ojcze. Florence, musisz opiekować się królem. Wiesz co? Trochę się boję, ale jestem przecież dzielny. Czas ruszać.
Szczęśliwej drogi, Bones. Dziękuję, Tandy. Tak będzie. Żegnajcie. Imię Kłukiland. Witamy wielkiego golfistę, Vince'a Księcia Lee, zajmującego drugie miejsce na świecie po Joe'sie Farah. Vince Lee jest zdecydowanym faworytem turnieju, rozpoczynającego się jutro tutaj, w Sun City. Oto on, Vince Lee, oraz jego trener i menadżer Fats Jeek Padbury. Afryka. Ucałuję tę ziemię. Proszę bardzo. Cześć, Fats. Zawsze miło cię widzieć. Zach? To Vince. Zach Devlin. On tu rządzi. Miło mi pana poznać. Mów mi, Zach. Witaj w raju. Czytałem artykuł. Gratuluję, przyjacielu. To miłe. Pozdrawiam was, Włochaci przyjaciele. Idę po syna króla Tsongi do miasta słońca. Dziękuję, Afryko. Kocham was. Mogę was zabrać do Hollywood? Jak ci na imię, kochanie? Lindiwe. Skąd jesteś? Z domu dziecka Nazaret. Jesteśmy sierotami, ale nasz dom mają zamknąć. Dlaczego? Brak pieniędzy. Ach tak. Powiedzieć ci sekret, Lindiwe? Ja też jestem sierotą. Proszę. Jesteście wspaniali, dziękuję. Słuchaj, Fats, wygraną z turnieju przeznaczę na ten dom dziecka. Dlaczego? Tak chcę. Dasz moją połowę. Tak, twoją. Bez ściemy. Fats, doszły mnie słuchy, że stawiasz fortunę na wygraną twojego człowieka. Wszystko, co obaj posiadamy. Tak, i jesteś go pewny? Trochę jest jeszcze niepewny. Wkładam mu kij w ręce i dopinguję. Ma złote uderzenie. Spójrz na to, muszę go sfotografować. Proszę. Jak prawdziwy. Dziękuję, jesteście wspaniali. Błagam, kochanie, zawiedź mnie do syna mego króla. Tak. Słoń w kłopocie. Witaj, duży. Dlaczego jesteś taki rozpalony? Co jest? Rozumiem. Kłopoty żołądkowe. Już dobrze. Nic się nie martw. Zjadłeś coś, co blokuje ci odbyt. No, duży. Spokojnie, to żaden problem. Dżungla w Disneylandzie jest lepsza. Ależ skarbie, to prawdziwe zwierzęta. Wolę sztuczne.
Nastąp się, Olbrzym. To żaden problem. Powoli, powoli. Dobrze, grzeczny chłopiec. Daj, posłucham. Nie ruszać się z samochodu. Jest tam coś, co ci szkodzi. Niedobre. Ruszymy to i wyjdzie. Spokój. Wkładam rękę. Tego nie zobaczysz w Disneylandzie. Mam. Patrz. Oto powód całej biedy. Teraz twój żołądek zamieni się w wielką rzekę kłuki. Fac, wracaj do wozu. Muszę to zobaczyć. A niech to. Ej, co ty wyprawiasz? Padnij. Gruba, spadnij. Grubas, mówiłem, padnij, aleś nie słuchał. Odejdź w pokoju, wielki słoniu. Stój! Teraz boli nie tylko głowa, ale i jaja. Witam, Grubas ma mały móżdżek. Dzięki ci, potężny. Dokładnie 4 miliony. Naprawdę myślisz, że dzieciak wygra 7 razy z rzędu? Spisuj zakłady, Jimmy. Proszę bardzo. Dobrze, miło. Nabuzowany? Skupiony? Co zrobisz z Jonesem? Posiekam. Jak co? Jak sushi. I o to chodzi. Widziałeś? O to właśnie mi chodzi. Właśnie o to. Jestem najlepszy. O to właśnie chodzi. Jesteś super. A teraz słuchaj. Przejdę kilka uderzeń, sprawdzę kołki. A ty do przodu. Jasne. Ładujemy. Tak, tato. Nie jestem jeszcze twoim tatą. Ciężka ta świnia. Witaj. Grubas, co nie pada. Jak się masz? Facet od słoniowej dupy. Tak, słoń był w kłopocie. Zrobiłem paf i poczuł się lepiej. Mówiłem, żebyś padł. Nie posłuchałeś. Co tu robisz? Przyszedłem po księcia, żeby go zabrać do Kłukilandu. Po księcia, tak. Zabierzesz księcia do Kłukilandu. Widzę, że gracie w Guara-Guara, jak my w Kłukilandzie, ale my gramy kijem Guara i małym białym kamieniem. Cofnij się, Grubas, to ci pokażę. Widzisz tego krokodyla? Walnę w niego Guara-Guara, tylko się cofnij. Ustawiasz i patrzysz. Always
Zawsze podnoszę głowę, a nie powinienem. Taka już moja natura. Wypier... Wynoś się! Grubas, coś ty zjadł. Zabieraj te śmieci i trzymaj się z dala od księcia. Nie wznosimy się, jesteśmy za ciężcy. Już ja ci pokażę. Dzik. Tak, durny szamanie, jestem dzik. Ta kość oznacza kłopoty. Rozbijemy się, wyrzuć świnie. A mój ślub? Wyrzuć cholerną świnię. Grubas, kości każą ci paść. Co? Padnij. Co? Grubas, usłuchaj mnie, padnij. Grubas, już drugi raz ci ostrzegam, a ty nie padasz. A to pech. Obyśmy znaleźli drugą świnię. Żadnych świń w samolocie. Tamtą spowodowaliście wypadek. Musimy zarżnąć świnię na wesele mojej córki. Zrzucimy część paliwa i już. Nie ma mowy. Wynocha. Musisz wstać. Nie możesz mi tego zrobić. Proszę zostawić tego biedaka. Powiedziałam wyjść. Witamy w Sun City w pierwszym dniu turnieju o 2 miliony dolarów. Wycofując się, kontrowersję wzbudził asystent Vince Lee, Fats, Dick, Padbell. Wszyscy zastanawiają się, czy książę wygra bez Dicka. Fani golfa przeżywają tu wielkie emocje. Pierwszy raz w Afryce Południowej numer jeden na świecie, Joe Sparra. Zwycięzca dwóch z trzech najważniejszych turniejów roku. Wysyła piłkę na kolejny tor. Drugi w rankingu, Vince Książę Lee. Pierwszy raz w tym roku ci czołowi gracze zmierzą się ze sobą w turnieju o najwyższą stawkę sezonu. To go nie ucieszy. Asystent też niezachwycony. Psia krew. Maleństwa moje. Zaprowadziłyście mnie do miasta słońca. Zaczaruję was jak nigdy dotąd. Też nie wierzę własnym oczom. Ledwie przy czwartym dołku Vince Lee, drugi na świecie, przegrywa o 3 uderzenia. Skąd dochodzi ta muzyka? To jest gra. Ta muzyka mnie nastraja. Łód szczęścia i Lee zyskuje uderzenie. A, niech mnie. Kamera tego nie dostrzeże. Co z muzyką? Kpisz czy o drogę pytasz? Powinni nazywać cię Tygrys, bo nie wychodzisz z lasu. Mój książę. Tak? Walcz jak lew, miej pokorę antylopy. Precz z łapami, Bondzie. Poznał mnie. Chwała władcy Kłukiland. Chwała potężnemu. Co on bredzi? Mówi, że jesteś księciem. Wszyscy mnie tu znają. Co on wygaduje? Księciem Kłukiland. Czego? Jeszcze raz, a skopię ci tyle. Co on bredzi? Zabierze cię do ojca, króla Tsongi. Mój ojciec jest królem? Tak.
To ty grasz. Tak. Stój tu. I graj. Mój książę. Znów się nabuzowałem. Synu króla, Kłukiland daleko, a twój ojciec chory. Musimy natychmiast ruszać. Ej, żabaoki, możesz odejść, zabieram księcia. Bierz, szamanie, jest twój. Mój książę, grasz w Guaraguara. Ojciec będzie strasznie dumny. Ruszajmy, nim słońce zajdzie. Moment. Zagrasz, kiedy dam znak? Mój panie. Nie teraz, kiedy uderzam piłkę. Książę, dość już na dzisiaj Guaraguara. Musimy iść. Nie, posłuchaj. Dam ci 1000 patyków. Dziękuję ci, książę, ale w Kłukilandzie mamy ich mnóstwo. Patyczków, gałązeczek, chrustów. I wszystkie są twoje. Chodź, posłuchaj. Jestem księciem, tak? I zrobisz, co rozkażę. Panie, a więc weź tę torbę, łap za róg i graj, kiedy ci każę. Panie, rusz tyłek, Bond. Oczywiście. Bardzo dziękuję. Poddani księcia, chodźcie za mną, ujrzyjcie, jak ten, którego ziarno zakiełkowało dzięki królowi Tsondze, gra w Guaraguara. Masz za mną iść, nie gadać. Spokojnie, panie Padbeder. To tylko gra. No już. Wyślę pana do krainy snów. Kłukiland. Kto to? Huknij mi tą muzyką. Panie? Co ty? Książę kazał mi się huknąć. Graj. Niedobrze. Fatalna Guaraguara. Rozumiem, jesteś ograniczony. Książę, rozumiem. Patrz. Książę, twój duch musi się wyciszyć jak woda. Jest zbyt wzburzony. Zamknij się. Panie. Książę, co się dzieje? Widziałeś? Książę, zaczekaj. Zagramy w mtonku, czyli strusia. To lepsze niż róg. Lepsze? O wiele. Dobra. Cholera. Teraz zapomnisz o rogu, a będziesz bał się kopnięcia strusia. Chodź, musimy grać w Guaraguara, a zagrasz jak król. Dalej, mój książę. Moje jaja, nie żyjesz. Struś. I wyrównanie. Cóż za zwrot dla Vince'a Lee. Zbliżają się do 17 dołka. Lee jest zaledwie o 2 uderzenia za Fara. Przydałby mi się ptaszek. Proszę, książę. Hamba, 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 hamba,
Książę atakuje jak kobra, biega jak gepard. Podchodzą pod 18 dołek. Farah prowadzi już tylko jednym uderzeniem. Teraz muszę mieć orła. To nie takie proste. Wiem. Bierz chorągiewkę. Dam radę. Panie. Witajcie, zabawni gostkowie, co cały dzień siedzą w słońcu. Pozdrawiam was w imieniu króla Tsongi. Książę idzie. To król Guara Guara. Uderzaj, książę. Przepraszam. Tak, proszę. Bons, musisz odnaleźć mego syna, królu, i przyprowadzić go do domu. Książę, musimy iść. Ludzie czekają twojej korony. Marnujesz nasz czas, przestań. Co? Dość, Guara Guara. Musimy iść do twego ojca. Musimy iść. Panie Padbeder. Zaklinacz. Kogo ci sprowadzić? Zaklinacz. Dobrze, kogo sobie życzysz? Tylko... Już dobrze. Zostaw nas na chwilę. Musisz wyzdrowieć. Potrzebuję cię. Ten wariat... Chce cię zabrać do Kubukiland. Posłuchaj. Mam tu coś... Co zmobilizuje cię... Do wyzdrowienia. Szybszego. Widzisz? Zakład, który postawiłem. O 4 miliony dolarów. Na twojego Vince Lee. Ponieważ tak mi kazałeś. Przemyśl to. Kiepski dzień, Vince. Czego możemy się po tobie spodziewać jutro? Będę musiał się pozbierać, wyjść na pole i zawalczyć. Jutro jest nowy dzień. Mój książę,
Jestem zmęczony. Zaczekaj. Dziękujemy za uwagę. Kończymy relację z Sun City. Książę. Mój książę. Dziękuję. Ostatnią piosenkę chciałabym zadedykować jednemu z moich idoli, Vince'owi Lee, księciu golfa, który stanowi wspaniałą inspirację dla milionów czarnoskórych dzieci na całym świecie. Dziękuję. Proszę, Laletty. Dzięki, Jimmy. To było bardzo miłe. Nie ma za co. Jestem Laletty. Pobierzmy się, miej ze mną dzieci i dopinguj na mistrzostwach USA. Zacznijmy czymś prostym. Kolacją? Znakomicie. Laletty, przyłączysz się? Dzięki. Pójdę się przebrać. Niezła jest, co? To najpiękniejsza kobieta, jaką znam. Jest moja. Doprawdy? Tak. A kolacja? Szukam pięcia. Słucham? Chcę siusiu. Toaleta. Tam, w głębi. Ale musisz mieć dwa dolce. Muszę siusiu. Żeby wejść, musisz zapłacić. To dwa dolce. Wrzuć to w otworek. Wrzuć pieniądze w otworek. Otworek? Olać to. Chętnie, tylko jak? Toaleta? Proszę pana, niech pan wraca. Jak Tarzan na kwasach, a ten grubas zostaje obstrany przez słonia. Przepraszam. Mój książę. Książę. Żabka. Bones! Wstrząśnij, dmuchnij i rzuć. Nie do wiary. Kim ty jesteś? Laletty. Córka Nomsy, co opuściła Kuwukiland w roku Wielkiej Suszy. Tak. Walcz jak lew, miej pokorę antylopy. Co robisz w Sun City? Przybyłem zabrać syna króla Tsongi do domu.
król ma syna? To ten wysoki od Gwara Gwara. To ty towarzyszyłeś dziś Vince'owi. Owszem. Przywlecz tu siedzenie. Nosicie za sobą stołki? Siedzenie oznacza tu coś innego. Mój książę. Siemasz, Vince. Panie Devlin? Kilka spraw. Tak między nami. Powinieneś się dowiedzieć o ich rychłym zaistnieniu. W razie przegranej w turnieju, te twoje sierotki w miejsce lichego sierocińca znajdą ogromne nowe pole golfowe. Laletti? Smacznego. Dzięki, Ronnie. Spotkaj się ze mną później. Spotkajmy się. Laletti! Co ty wyprawiasz? Zadłużyłaś się w nim? Nie bądź żałosny, Zach. Pan Lee wraca na górę. Koszmarna ta peruka. Wróć jak zwykle do swej tłustej mamuśki. Czarne z nieba. Dzika świnia. Laletti. Laletti? Laletti! Forgive me, Marco. Wybacz mi, panie. Ojcze, wiozę ci syna. Tato! Musimy go jeszcze przeszmuglować przez kontrolę. Zabiję go. Tego nędznego... Dora, sprawdź, co wie Padbeder. Dziku, mamy kłopot. Vince Lee znikł. Musimy odłożyć finał. Nie możemy kontynuować bez Vince'a Lee. Lekarz mówi, że znacznie z panem lepiej. Nie będzie bolał. Are you fixed? Are you
Mamo, co się stało? Zajmowałam się panem Padbaderem, a on nagle znikł. Vinsley też znikł. Musimy ich odnaleźć. Mój książę, widzę, spał jak aniołek. Gdzie moje ubranie? Gdzie jestem? W drodze do domu, do twego ojca, króla Tsongi z Kuwukiland. Jaki dziś dzień? Następny po wczorajszym. Napij się wody, to cię uspokoi. Pij. Yo, koniku! Mój książę! Złap mnie! Książę zaczeka! Całuj mnie w tyłek, Bond! Wsadź to sobie w guara-guara! Cholerny wiejski głupek! Mój książę! Pomóż mi odzyskać muła i powóz, a dotrzemy do ojca przed nocą. Spokojnie, nie zaatakuje. Chyba, że się gwałtownie poruszysz. Co tym razem? To mój ojciec. Witam pana. Sparaliżowany. Muszę na pole startowe. Macie farmę w pobliżu Kuwukiland. Daj mu na uspokojenie. Rano go zastrzelę. Do 10:00 będzie na rożnie. Zrobimy z niego kotlety na przyjęcie. Mój książę! Tamtędy, na skróty! Cholera. Mój książę, pomogę ci! Nie wznosimy się za ciężko. Miałeś zrzucić paliwo. Zrzuciłem. Wyrzuć świnie. Wyrzuć świnie, na co czekasz?
Spokojnie, jestem przy tobie. Jesteś bezpieczny, chodź. Nikt tędy nie będzie przejeżdżał. Pójdziemy na skróty przez skały. A widziałaś hipopotama skaczącego ze skały? Jak wpadnę w wodę, rzeka wyleje. Mamo, proszę, pójdę naokoło. Przyjedź do Afryki, zabaw się. Przyjeżdżam na ten durny turniej. Uwielbiam Afrykę, ale co się dzieje do diabła? To wielka rzeka Kubuki. Stąd wydaje się mała, ale w naszej ojczyźnie jest wielka. Musimy zeskoczyć. Niech to szlak, nie skoczę. Schodź sam. Żadnego schodzenia, skoczymy. Puszczaj, nie skoczę. Co zrobisz, jak skręcę kark? Przeproszę, skaczmy. Przeprosi, puść moją rękę, nie skoczę. Cześć, wielki łowczy. Witaj, Bones. Walcz jak lew, miej pokorę antylopy. Jak się miewa król? Jest słaby, niedobrze. Poczuje się lepiej, gdy ujrzy syna. Siemasz, dziadku. A co w Kubukilandzie? Skosztowałeś piersi kobiety? Nie, walnąłem księcia po jajach strusiem. Widziałem pudło zamieniające mężczyzn w kobiety i grający kibel. Książę, sam sobie skacz. Coś nie tak? Postrzelę, odłóż grzmiący kij. Wystrzelę cię prosto do Kubukilandu. Cholera, zabiłem ich. Mój książę! Jednak nie zabiłem. Skacz! Cholera, niech to jasny szlak! Vince, Naledi, tak się cieszę. Nie zgadniesz, co się stało. Łańcuch się zerwał. No i masz. Mój książę! Niongi? Coś z tym księciem nie tak. Kopnął go w brzuch ogromny słoń. Ale dość o mnie. Co u twojej mamy? W porządku? Przekaż tatusiowi moje serdeczne pozdrowienia. Mój książę, przybywam! Powoli. Książę, żaden słoń nie uważa, że jest ciężki. Też nie miałem matki, ojca, tylko Florence, pawiana.
Nie żyję w przerażeniu tym, co straciłem, ale miłością dla tego, co zyskałem. Nim jednak nie pokochasz siebie, mój książę, nie zwalczysz strachu. Co tu kochać? Jesteś bardzo kochany. Przez kogo? Przeze mnie. Laleti. Cały Kuwukiland. Ojca wielkiego króla Tsongę. Przez ojca? Kochano cię, nim się jeszcze urodziłeś. Tej nocy, gdy zakiełkowało twe życie, twój ojciec dał twojej matce jeden z rogów antylopy Duka. Dlaczego matka oddała mnie do sierocińca? Tego nie wiem. Dawno temu ta mała Duka, najmniejsza i najłagodniejsza z antylop, oddała życie za twego ojca, naszego króla, gdy był chłopcem. I od tego dnia rogi Duka stały się święte dla ludu Kuwuki. Król odnalazł swego syna. Kunta Kinte, murzynek Bambo. Jestem spragniony, otwórz. To twój sklep? Otwórz, otwórz. Drzwi. Zaprowadź mnie do Boga Wody. Do Boga Wody. Tak, Bóg Wody, musisz otworzyć. Na przeczyszczenie. Jak daleko leży Kuwukiland? Tak, Kuwukiland. Czy jest blisko? Blisko? Blisko. Nie jest daleko. Daleko. Jest blisko? Blisko. Czy daleko? Daleko. Przepraszam. I lwa bym tym przegonił. Mój książę, oto Kuwukiland. Piękne. Jest twój. Cały. Rzućmy na niego okiem. Niech usłyszą, że książę nadchodzi. Florence, kochanie, tak za tobą tęskniłem.
Mój książę, poznaj swe siostry i ciotki. Mamzi, twoja druga mama, pierwsza miłość króla Tsongi, która wiele nocy walczyła, by uszczęśliwić go synem. Mambula mami, którą ugryzł krokodyl. Tandi, miłość. Piękna Tandi. Urodzi najmłodsze dziecko króla. Mabulu mamize, co jest osiołkiem, bo dużo sypia. Atibita, dwa razy ugryziona przez krokodyla. Piękna Orio. Mój królu i panie. Wróciłem. Królu, ojcze. Oto książę Kubukilandu. Mój panie. Oto twój ojciec. Siema, braciszkowie. Chcę ci się przyjrzeć. Bliżej. Witaj. Zaczynam mieć tego dość. To pozytywny gest. Ten mężczyzna nie jest moim synem. Ma twój nos. Zdrowe i mocne zęby, jak przystało na kułuki. Gra w Gwara Gwara. Jest księciem Gwara Gwara. Nie zapędzi lwa do jaskini. Zapędzi. Toaleta. Do wynajęcia. Papier toaletowy. Podtarł się kotkiem. Jestem z Ameryki. Nieszczęścia chodzą po ludziach. W Ameryce tak bez przerwy. Dzięki, piłem już rano. Mój książę, musisz wypić. Pycha. Yeah.
naprawdę pyszne. Kocham cię, Kobukilan. Jeśli ty też, szepnij tak. Mów au. Kimura, keshade. Iguare, guare. Kimura, keshade. Niewiarygodne. Naprawdę jestem księciem? Kości nie przywiodły cię bez powodu. Ojcze? Ona mu się potwornie podoba. Cisza! Chcę zobaczyć, jak ten, którego Bones zwie moim synem, gra w Guara Guara. Śmiało. Florence, idź do księcia. Zrób mu strusia. Ten głupiec nie jest moim synem. Nigdy nie zdoła zapędzić lwa do jaskini. Przepełnia go strach. Twoje kości skłamały. Wybacz, ojcze. Jutro o świcie udam się do skały Duka, by tam zakończyć marny żywot i paść w ramiona przodków. Zabiłem mego króla. Bond, słuchaj no. Nie jestem Bond, ale Bones. Dłużej cię nie zatrzymuję. Możesz wracać do twego głupiego Guara Guara, ale nigdy nie wygrasz. Idź. Go! Wstydź się, Bones. O potężny, cóż ja uczyniłem? Mój królu. Ojcze. Wybacz. Proszę. Szefie, są wieści o Vincieli. Powiedz panu Devlin. Kolejny puchar Kłukiland. Co na to powiesz, Zach? Zarżnę świnie na twoje wesele. Zabij ją, tato.
Żegnaj, kochanie. Moja świnia. Co się dzieje, tato? Nie jestem twoim... Wczoraj wieczorem czułem się szczęśliwy. Jakbym miał rodzinę. Ale najgorsze jest to, że zawiodłem tamte dzieciaki. Kłopoty. Zerkniemy, Florence. Co ty? Co robisz? Mam coś w kroczu. Co się dzieje? Wyjmij to. Spuścić linę. To Zack. Posłuchaj, Zack, to nie to, co myślisz. Wyciągała mi raka z gatek. Ten szalony szaman. W porządku, więc. Cieszę się, że cię znalazłem. Za godzinę zaczynasz grę. Co? Przełożyłem turniej o jeden dzień. Użyłem wpływów. Zdążysz i wygrasz. Zdążę? Jak tam Fats? W porządku. Idź z Dartem do helikoptera. Muszę zamienić słówko z Laletti. Wszystko będzie dobrze. Tutaj! O, rany. Hakuna Matata! Oto jestem, Afryko! No, dalej! Dzika świnia! Grubas! Czekaj! Przybywam z pomocą! Czekaj, Grubas! Trzymaj się! Idę do ciebie! Mam coś dla ciebie! Zack! Ktoś strzela z grzmiącego kija. Florence, sprawdź. Dostała, o co się prosiła. A jak wygrasz dla szefa te 4 miliony, przyjdzie twoja kolej. Idź. Rusz się. Nie po głowie, Matole. On musi wygrać. Zabierz go ode mnie. Nie strzelaj, idioto. Jak spadniesz, to mnie przygnieciesz. Grubas, spadamy! Co jest? Dokąd to?
Vince? Hey, Ben! Gdzie jesteś? Where are you, man? I'm not trying to hurt you. Nie chcę cię skrzywdzić. Musisz wrócić. Vince, proszę. Postawiłem 4 miliony, że wygrasz. Vince? Dawno temu mała Duka oddała życie za życie twojego ojca. Może jestem tym księciem. Na pomoc! Laleti! Florence, witaj, kochanie. Gdzie grubas? Ratunku! Vince! Och, cholera. Pomóż mi. Bones. Mówię przecież, hał! Może jest moim synem. I nie wytykaj stąd więcej zadka. Ojcze, twój syn zapędził lwa do jaskini. Jestem królem dżungli. Vince Lee? Wiem, że tu jesteś. Wychodź. Inaczej Laleti zginie. Strzał w dziesiątkę. Spokojnie, szefie, trzymam cię. Mój kupon. Co tam kupon? Zabieramy się stąd. Ktoś mnie stąd wyciągnie. Nie, tylko nie to.
Niech książę przemówi do lodu. Chcę usłyszeć, co ma w sercu. Cisza! Pozwólcie księciu przemówić. Książę, przemów do swego ludu. Ludu Kuwukiland. Mój ludu. Stałem się dziś mężczyzną. I chcę wam wszystkim za to podziękować. Dziękuję królowi. Dziękuję memu mentorowi i przyjacielowi Bonesowi. To ja. Jesteś swój chłop. Jestem silnym mężczyzną. Więcej nam takich trzeba. Najsilniejszym mężczyzną świata. Walcz jak krowa, daj antylopie orzech kokosowy. Dziękuję, książę. Chciałbym też podziękować najpiękniejszej znanej mi kobiecie, Laleti. Dałaś mi odwagę zagonić lwa do jaskini. Zawsze wszędzie byłem obcy, nie miałem właściwie rodziny. Ale dzisiaj ją mam. Was wszystkich. Jeśli moim przeznaczeniem jest być waszym królem, to zaszczyt. Ale naprawdę muszę już wracać do Sun City i ukończyć Gwara Gwara. Nie, mój książę. Muszę, przepraszam. Jeszcze jeden, jedyny raz rzuć kości. Chcę wiedzieć, czy to naprawdę mój syn. Rzucałem. Rzuć ponownie. Ktoś stara się porozumieć. Afrykańska ekipa ratownicza. Nasza świnia, tato. Nie jestem twoim. Weźmy ją. Przepraszam, tato. Nie jestem twoim i nie będę. Oto przyszły król Kuwukiland. Jasna cholera. Fats? Skąd to masz? Ktoś ty? Jestem królem Kuwukiland. Kim ty u diabła jesteś? Skąd to masz? Mama dała mi przed śmiercią. Alberta. Tak miała na imię. Powiedziała, że dostała to od jakiegoś afrykańskiego króla. To drugi ruch. Jeden dałem twojej mamie. W noc, gdy zawrzała we mnie krew i ty się począłeś. W mieście słońca. Jesteś moim synem. Niemożliwe. Serio? To mój syn. Nabierasz mnie. Jesteś moim tatą? Ochrona! Ochrona! Widać, ty jesteś tym wybranym. Zaraz wracam, tato. W porządku, Vince? Tak. Gość mówi, że jest moim tatą i wali mnie na odlew. Walą po gębie i w ogóle. Ten wariat Bones chwytał mnie za jaja, zabrał gacie. A ja zwaliłem kupę i spadłem ze wzgórza. Gdzieś ty się podziewał? To ty, cały wybrudzony. Moje gadki, ten szalony białas. Dużo myślałem. Zawsze ty byłeś tym utalentowanym. Numerem jeden. A ja gościem w jego cieniu. Tu, w Afryce, moglibyśmy pogadać. Jaja na wierzchu.
Wyświadczysz mi przysługę? Val. Zostaniesz w Afryce i będziesz królem Kubukiland? Wszechpotężnym władcą? To moja pielęgniarka. Cholera. Pomóż mi, potężny, to prawda. Dzięki. Serio. Mój panie. Panie Bones. Powodzenia, mój książę. Dbaj o siebie, Bones. Teraz jesteś gotów wygrać, mój książę. Muszę lecieć, wybacz. W Sun City nareszcie finał turnieju o 2 miliony. Wygląda na to, że Joe Spara nie będzie miał się z kim potykać. Pierwszy raz widzę, żeby przekładano turniej z powodu braku zawodnika. Vince Lee jeszcze się nie pojawił. Wypada z gry, wypada z turnieju, gdyż spadł ze stołka. Drewno Kabuki. Kimura, Kisuka i Kwara Kwara. Wspaniałe uderzenie Vince Lee. Odkąd pół roku temu pobił Joe Safara w Sun City, zwyciężył już 3 kolejne razy. Czy zdoła spełnić swoje marzenie i powtórzyć sukces w Auguście na Mistrzostwach USA? Gdy oto zbliża się do 18 dołka w finałowym dniu turnieju, od zwycięstwa dzieli go jedynie 18 stóp trawy. Dwa palce w lewo i nie skisić. Masz dwa w lewo i nie skisić. Niech pomyśli on Tonku. Bones mówi, że masz myśleć o Tokio? Tintiktu. O strusiu. Dzięki, zrozumiałem. Tak jest, książę. Jesteś numer jeden, Vince. Cicho, Florence. Nie. Cholera. Dzięki ci, potężny. Kocham cię. Kubukiland, kocham cię. Szybciej. Dziecko jej się rodzi. Mój królu, masz syna. Syna? Pokaż. Zrobiłem to dla ciebie, ojcze. Bones? Bones? Hehehehe.
Jesteś numer jeden, Bones. Mam braciszka. Niech żyje Kubukiland. W filmie wystąpili. Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej Poltech Manufacturing Corporation Polska na zlecenie SBI International Polska. Tekst Dominika Kmiecik-Mikali na podstawie tłumaczenia Magdaleny Czartoryjskiej-Majer. Czytał Piotr Borowiec. To the music, man. Okay, carry on rolling. I said my warning, you have failed to go down. I'm trying to get down! Jive. Go down. Fred, when I told you go down, you did not listen. Where, Matambo?